So ninvuɣ yɛrilimi ni naari shɛli nimaani ka so ŋun ninvuɣ yɛrilimi. Pumpɔŋɔ yinim maŋmaŋ mi ni ti pa kpɛhiya nuu ŋɔ maa, domin yi ku tooi yiɣi saa zuɣu, yi mi ku tooi kpe tiŋgbani ni, yi mi ku tooi baai yaɣi kom ŋɔ. Tɔ di zuɣu chɛliya wahala dibu, yi mi ni ti kpɛhiyala nuu ŋɔ maa. A ni mi gogali shɛli din mali ma yini ka dol a ni a wuhi ma bi shɛli. A naan wuhi ma bi shɛli. Mani ŋɔ bɔ bin kuŋ ka di nyɛla bibili maa n-kali di zuɣu kam bɛ nyɛla lala bini maa. Kaman how? I bi yɛn vuhi, n gba bi yɛn vuhi. Shee ti ti gbibila n zo maa nuu ni ŋɔ. Bɛ saga ku tooi niŋ. Hey chief! A tim ti shɛli n-gari a yaa. Yi ni na nya binshɛɣu diri zuŋɔ maa, di sa dabiɛɣu. Dagbaŋ pam bi yɛliya ni ka paɣa yino n-dɔɣiri bia yɛliga. Alhaji ma yiri ŋun yi bi niŋ a shɛli, mani ni chaɣisa ka wum chaɣisibu maa kumsi. Ti daa bɔri ni kuli ŋɔ dubu, yi bɔri ni ya ni kuli ŋɔ dubu nyaŋ ya maa. Bɔ zuntuumi ka sarigi. Ti zaŋ suu maa pahi. A tɛri suu maa ko n-nyɛ ya bee o? Fuck you. I talk to boss. Basa. An je sugu. Na sablara.